Cek 1 2. Cek 1. Oke. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Oke, sekarang kita mau tes knalpot VLAN di BMW R90. Tadi nih suaranya, mudah-mudahan kedengeran ya suara kayak gitu tuh, suara geber-geberannya. Oke, kita tes. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Ya. Jadi gini suara knalpot VLAN lokal di motor Eropa BMW R90. Ini murah aja nih, guys ya, modifikasinya. Nah, feel yang gua dapetin tuh beda sih ya. Maksudnya emang kalau knalpot Acra ya, dari segi suara tuh udah nggak mungkin nggak enak lah gitu. Suaranya tuh bulet banget kalau Acra tuh. Jadi kalau bisa ditarik nih kan nih, gue coba tarik kan. Ini dia, kalau gue tarik dia pecah suaranya. Tapi pecahnya itu apa ya, masih oke lah gitu, masih enak banget. Yang gue tarik. Nah, yang gue suka kalau pas sudah diganti knalpotnya ini ya, dibanding knalpot originalnya itu, kalau misalnya digeber nih ya, digeber tuh ber gitu, ngeblar. Nah, yoi, auto ngeblar, bener banget. Dia langsung ngeblar banget gitu loh. Terus kayak idle kalau pas lagi jalan pelan tuh kan, kalau apa namanya, kalau misalnya knalpot, nah ini nih, nah itunya tuh apa ya, kayak lebih dapat aja sih gitu. Nah, ini sebenarnya kalau menurut gue sih udah kenceng ya suaranya ya, udah kenceng banget. Nah, tapi dia itu kalau misalnya katalisnya dibobok atau enggak diganti full system, itu lebih gila lagi men. Oh, kita lewat mana ya? Lewat radio dalam aja deh, udah lama. Oh, nah ini nih yang gue seneng nih. Tuh. Mudah-mudahan sih kedengeran ya. Gitu. Dari audionya ini kebetulan gue pakai audio DJI Mic Mini, nyobain sekalian. Kalau dari segi tarikan, gue nggak begitu bisa ngebedain ya. Lebih tarikan lebih ada di Acra atau di sini gitu. Cuman kan ini karena lebih flow, jadi kayaknya lebih gahara tuh. Ini sih jadi apa ya, motor gue tuh feelnya jadi scrambler banget suaranya gitu. Suaranya jadi scrambler banget gitu. Kayaknya feeling gua nih ya, yang gua rasain gitu. Tapi ya dari semua itu ternyata emang produk aftermarket juga ada yang oke juga sih gitu loh. Nggak harus beli produk yang luar punya, yang harganya ya gila-gilaan juga kan. Lo tahu juga kan harganya tuh bener-bener wow, gila. Ini motor sih sebenarnya enak banget buat nyalip-nyalip, sumpah. Wow, gila. Ada paku tadi di jalan, gila, masih aja, ngeri banget dah. Oh, bisa ngeber boy, ngeber.
Set, tarik. Anjay. Jadi agak sedikit apa ya, ugal-ugalan sih sebenarnya ya. Rasanya jadi ugal-ugalan banget. Padahal ini motor nyantai banget asli. Posisi stangnya juga kan masih apa ya, masih nyantai banget posisi riding ya. Jadi ya gini. Tuh. Handlingnya nikmat banget. Lihat, set. Tarik. Yuk. Menikmati Jakarta dengan knalpot baru. Asik sih, build quality-nya oke lah. Tadi gue udah kasih lihat ke kalian kan, build quality-nya enak banget. Dan yang pasti buat teman-teman yang punya apa ya, saya punya motor Eropa, terus ya bingung, oh mau ganti knalpot apa nih yang bagus. Lokal, Villan oke bos, Villan oke banget, sumpah. Bisa lumayan lah. Misalnya gue sih kalau gue lihat suaranya sama kayak Arrow, memang agak beda gitu kan, suaranya dengan Arrow. Tapi di sini ini banget men, apa namanya, udah cukup mumpuni banget gitu loh, saking memang enaknya gitu. Tarikannya juga nggak boyok, langsung enak lah gitu. Maksudnya sama dibandingin sama knalpot Oriannya tuh oke lah gitu. Cenderung lebih gahar kalau menurut gue ya. Jadi kalau knalpot Ori, nah ini dia ya. Intinya knalpot Ori lebih bulat suaranya, Villan lebih ngeblar, lebih cempreng, bulatnya hilang. Ya tuh enggak. Jadi emang kalau ditarik dia ngeblar. Terus tarikan 11-12 sama kalau menurut gue ya, hampir sama lah knalpot Ori sama ininya. Kanan dia. Dan dia apa ya, kayak auto adjust gitu. Jadi jangan kaget nih ketika lu baru ganti knalpot ya. Misalnya baru ganti knalpot. Kalau ini sih yang gue rasain ya di BMW R90 gua, di motor-motor Eropa yang secara teknologi sebenarnya setengah lah ya, setengah udah high tech tapi masih konvensional sih, masih konvensional. Jadi di awal pas ganti itu agak berbet. Nih waktu gue ganti ini kemarin pas baru aja dipasang sama bengkelnya tuh, idle-nya nggak seenak ini gitu, berbet banget gitu, bertok-tok gitu loh, pokoknya nggak enak banget deh suaranya. Maksudnya suaranya udah ngeblar, tapi karakternya nggak keluar gitu loh. Ini kan udah bulat ya, kalau karakternya udah kelihatan gitu kan. Gue tarik suaranya kayak gimana gitu, gue udah paham. Terus idle suaranya gimana, terus kalau di RPM rendah suaranya kayak gimana. Nah kalau waktu awal-awal tuh kayak dia motornya masih nyesuaiin gitu, apa namanya, mungkin ini ya, sensor oksigennya menyesuaikan dia gitu. Setelah gue udah pakai beberapa kali gitu, nah mulai enak, makin sering gue pakai dia makin enak gitu loh. Gue nggak tahu ya, apa emang BMW secanggih itu. Biasanya kan kalau misalnya gue pakai motor-motor luar kan harus di remap terusnya, atau enggak di apa ya, dipasang rapid bike lah untuk dia bisa auto tune. Ini gue sih nggak pasang,
Tapi yang gue rasain sih kayak gitu ya, nggak tahu ya apa emang perasaan gue aja, apa emang harusnya emang udah kayak gitu aja dia. Tapi menurut gue auto adjust sih. Kalau udah diganti gini jadi berasa moge-nya aja. Karena ini motor seringan itu men. BMW R90 ini city easy tuh apa ya, fun to ride banget gitu loh. Dia tuh nyaman banget gitu, enak, nggak ada pegel-pegelnya sama sekali, boncengan enak. Lu kalau jalan-jalan keliling kota tuh naik ini udah nggak ada lawan lah, enak banget. Terus stabil banget handlingnya, makin stabil ya tuh, stabil banget dia gitu loh. Jadi emang apa ya, nikmat lah. Engine brake nyobain tuh, engine brake nya gitu langsung suaranya deng. Terus lagi tuh ya, nah, idle nih ya, lampu merah. Oke, it's very worth it banget sih kalau menurut gue ya. Misalnya lu punya motor cc gede, terus ya lu mau ganti knalpot yang ya aftermarket lah ya, aftermarket tapi murah meriah, pakai Villan sih, Villan oke. Ini gue no sponsor, tapi ya emang segitu ya, lumayan sangat worth it lah gitu loh. Hijau guys, nih ya, gue tarik pelan tuh, karakter itu nah ini, nah itu yang gue suka banget tuh gitu. Jadi kalau lagi jalan pelan tuh, kayak Triumph tuh kalau idle rendah tuh, RPM rendah tuh, wah tuh. Terus knalpotnya udah diganti, itu asik banget suaranya. Nah ini karena knalpotnya udah diganti kayak gini, jadi ajib men. Jadi enak banget gitu. Nikmat. Ini Jakarta udah mulai rame hari Jumat ini. Gue lagi ngejar mau sholat Jumat. Terus mungkin besok udah pada mudik balik lagi ke Jakarta, orang-orang yang mudik ya kan, mungkin udah akan rame. Tapi ya so far is very worth it. Gila, R90 gue enak banget sekarang. Padahal lagi gue selling deh motor, tapi anjir jadi sayang gitu anjir. Tuh lihat tuh, gue geber nih. Anjir, geber jadi bulat kalau jadi ngeblar kalau misalnya Oriennya kan bulat aja ya suaranya, nggak ngeblar. Ini jadi ngeblar, jadi urakan, nakal banget deh pokoknya.